Alina TV, franchement je sais pas quoi dire. فتحوها s'il vous plaît, علاش غلقتوها؟ حنا تاني عرفناها كيما نتوما, ما لحقنا زعما un papier هكا, ما قالوا لنا ما. Mes bébés, كامل راكم تسقسوني على لينا TV, franchement je sais pas quoi dire. حنا تاني عرفناها كيما نتوما, ما لحقنا زعما un papier هكا, ما قالوا لنا, ما داروا انذار, ما rien du tout, j'ai pas compris. شفناها كيما نتوما في les publications ولا. Dommage, j'espère que ça va réouvrir, j'espère que راح يتفاهموا parce que Lina, la chaîne Lina est magnifique, elle est innovante, elle donne le choix للناس de bien progresser. Samir Boudjadja est une personne magnifique, le directeur تاع la chaîne, c'est une personne ما عندوش هذيك تاع par exemple ديرلو concept يقعد يسمعك ولا concept شباب يعاونك, يشوف لك كيفاش تجيب ال budget, شغل ما عندوش هيك تاع المعارف, يامن بالناس, يامنوا بالناس, يامنوا بالقدرات تاعهم, يامنوا ما c'est 2021, 2021, شغل c'est jeune, c'est frais. J'espère vraiment que راح تعاود تحلوا ويتحلوا كامل الامور parce que خساره, dommage ولا غير dommage mes bébés d'amour. ان شاء الله يا ربي تعاود تحل parce que c'est une chaîne qui reflète la nouvelle génération, la musique, le sport, السياحة, ils sont professionnels, يتحابوا كاع ما بيناتهم, on est devenus tous une famille, نتحابوا كامل, on s'entraide. Iman Fdou, la rédactrice en chef, elle est magnifique. امنوا بيا, حبوني, وراو لي كيفاش ندير. Franchement, j'espère vraiment que ça ira pour cette chaîne parce qu'ils le méritent. لا يا ربي فتحوها, فتحوها s'il vous plaît, علاش غلقتوها؟